بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Aijja mui Ataullah Abu Ammar Jununi, Amir, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army, mui mor tamam Rohingya koum, zedún niki Arakanor bútore edde baáre asó, ar índala duniyar tamam insán, hás goríyore dec bidecor raza ókkol, ar dhoilla bodhoilla híndala UN, International Human Rights or zimmadar ókkol loiyóre mukáteb óiyum de. Sabse foila mui Allah subhanahu wa taalar cúkuriya ada gorómor, yar baade mui mor Rohingya koumor cúkuriya ada gorómor. Eçe bútore hás gorí mui mor Rohingya koum ziín niki Arkanor bútore asé, ítarar beca beci cúkuriya ada gorómor. Kiyólla buli hoilé, aijja tók onora e zalem military government or beca beci zulumor cikar ónor baujud yó onora soborore dóri raikkó, soborore hátottí zaito no do. Ziyánor niki taza misal, ehón beca beci afsusor sáte mui duniyare ar duniyar lidar ókkolore e hotán zanaitó somor, Rasidongor mazé zindala niki zulum cúru goijjé e zalem military ókkole, aijja takriban 20 din lóti ítara añár Rohingya koumore gíri raikké, tará nize yó gíri raikké, fúañti fúañti Mog ókkol muúnti gorí raikké, indala gorí gíra di raikké dé, na tará nili farer, na goli farer, na hái loi farer, uácca moribár hálot ói giyói. Ótolla bóliyore añí yíanor mazé beca beci afsus gorír, ar acá gorír dé fura duniyar zedún niki international kuwot ókkol asó, onora yíanor mazé Borma government ore sip diba bóliyore. Yar baade mui duniyar mazé, duniyar kuna kunar mazé zedún niki Rohingya koum ókkol asó, mor e koumore, mor Rohingya koumore nosiyot goittó somor, ar e hotár appeal gorómor. Yían ki buli hoilé, onora ze ze mulukor mazé asó, ze ze decor mazé asó, onora dec inor kanunor hefazot goríba, kanunore mani zaiba, mukammal tourore kanunor follow goríyore ehteram gorí zaiba, honó din honó helaf worzi no goríba. Ar hás gorí mor noujuwan ókkolore mui mukáteb gorómor, e hotán hoitó somor, mor noujuwan báiyain, onora koumor foór ókkol mustakbelor, onora koumor beca beci acá arzu ókkol, ótolla buli onorar uore ekkán beca beci boro zimmadari asé, yían ki buli hoilé, onorar uore wajib de, onora hámica keéngoríyore torokki goríba, Rohingya koumor bálai saiba, yíanor mazé kucíc goríba, ar hás gorí taalim hásil goríballa beca beci kucíc goríba. Yar fore yíano onorare zanai dito somor, saiyó goltir sáte honódin honó duniyar honó terrorist group loi taalluk goríba. Zodi índala óiye dé óile e hotá onora no foóraiyó. Rohingya koumolla yían beca beci bodnamir sobob bonibo. Ótolla bóliyore añára amon koum de, duniyar uggúa beci amon koum, sobor wala koum, duniyar honó golot ciz loi taalluk no rakí de, yían onora nizor amol loiyore duniyare deháiba. Yar baade añí fura duniyar noujuwanore, añár Rohingya koumore, añár Rohingya báiyaindóre yíano hoiyúm, onora duniyar mazé aijja zibá niki uggúa beca beci insánore hálak gorí féla de, furai féla de, índala uggúa ciz, ziín niki nicá awar, nicá goríyore, bout dhoilla tablet ókkol, bout dhoilla ciz ókkol loiyóre, nicá goríyore, insánor jisim mori zagói, insán mori zagói, nojuwanor takot furai zagói, ei cizoré onora istemal no goríba, na háiba onora, na inor bizines goríba. Eçé hás goríyoré añí Arkanor nojuwanoré yíanor mukáteb gorír. Onora zibá niki ehón eçé tebletor silsila soler, e teblet bilkúl bon goríba, na íbar mazé besa kina goríba, na onora háiba. Añí acá gorídde e hotáre onora mani zaiba, kiyólla buli hoilé, e nicáwar ciz íne insánoré bilkúl furai féla, bútore insán íba baki no táke. Yá baade mui mor Rohingya koum ókkol duniyar ze ze decór mazé asé, aramor sáñte amon edde sefti ar zeturulla zorurot ókkol fura gorí farer, hé dec ókkolor raza ókkolor óiti ar é decór koum ókkolor cúkuriya ada goromor, ítara mor Rohingya koumoré hár ekkán hók diyoré raikké. Kiyólla buli hoilé mor koum, mor Ruhángor mazé, mor Arkan decór mazé ze niki amon edde sefti no fa, híin onora mor koumoré diyó, ótolla mui onorar becá beci cúkuriya ada goromor. Eçé hás gorí mui Bangladecór cúkuriya ada goromor, kiyólla buli hoilé Bangladec añárar dhákor dec, hámica e zalem gobormente militari ókkole zetún zetúnor mazé añárar uore zulúm ókkol goijjé, hé ottór mazé añárattí zettór mazé añárattí loriyoré arekkán decór mazé zaa foijjé, yían óilde Bangladec. Ar Bangladecór mazé zonor mazé ítara añáráre becá beci rahám goijjé, becá beci añáráre sáhara ókkol diyé, yíanor ítarar becá beci cúkuriya. Fúañti fúañti yíano mui zanai dito somor, yían ki buli hoilé, añárar Arkanor ziín niki dháke fazare dec ókkol asó, hás gorí ere Bangladec, onoráre e hotán zanai dito somor. Añárar ibá zibá niki zuddó asé, mehénnot asé, ibá hás gorí añárar hókkor zuddó, hókkor larái, añára nizor hókolla loridde, añára honódin endilla honó amol, honó ham nogoríyum, ziyánor zoriya onorátti tokolif óibo, onorár uore bura asór foribó de, endilla honó amol gorá nozaibó. Bolke ibá zibá niki Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye nizor hókolla lorer, ibá sirif ar sirif Borma zalem militarir hélaf larái ibá. Ótolla bóliyoré tamam zedún niki dháke fazaror dec ókkol asó, onorá e hotán cúndor gorí buzí loiyó. Yar fúañti fúañti mui Bangladecóre, Bangladecór goborment óiti Bangladecór midiyaré e hotán zanai dito somor. Ó báiyain, onorá nizor historire soó, onorá azadi loi baiccór mazé, azadir agottí hoto dhoilla dukkór mazé accíla, onorá hoto dhoilla nizor hókottí mahrum accíla. Toi onorá hók ín loibólla bóliyoré hoto hoto lákor kurbani diyó, ar zuddó goríyoré nizor hókkoré loiyó, zeturulla niki meherum accíla, onoráre mahrum gorí raikkíl, endilla hókkoré aijja nizor ekkán dec banaiyóre onorá yíanor hókdar boinnó. Endilla aijja onorá hoói faro, añára 70 bosór lóti, añáráre 70 bosóror uore ói giyói, añáráre zalem gobormente becá beci zulúm gorí gorí aijja tók raikké, ar hár ekkán añárar buniyadi hók añárattí loi félaiyé, yían onorá zano. Ótolla bóliyoré onorá goborment óiti, midiya óiti, añára Rohingya komzur koumoré onorá rahám goríba bóli acá gorír. Ar Borma gobormentor honó dúkar mazé nuaibá, héite becá beci dúkabaz, onoráre boóut dhoilla goríyoré dúka ókkol dibó, ínor mazé onorá nuaibá bóli acá gorír. Yá baade añí International Human Rights endilla UN or inquiry group ókkol, ziín niki onorá Arkanor mazé zulúm goijjé, Busidong Mongdur mazé zulúm ókkol goijjé, iín onorá saitó aiccó de, yíanor becá beci cúkuriya ada gorír. Ar yíanor mazé becá beci afsús gorír, onoráre e Bormar zalim ókkole dhoilla bodhoilla bána diyoré onoráre ze ze zagar mazé zon accíl, hé zagar mazé zaito no de. Toi añí onoráre yíanor apil gorír, onorá muúmikká ódode kucíc yían goróde, onorá aiyóre mukammol tourore inquiry group di feçáiyoré onorá zedún zulúm goijjé, iínor inquiry goró. Ar Yiánor bicí afsús gorír. Ehón Bormá zalim goborment óiti, Mog óiti, ekkán itará giyani elaiyé. Yián ki buli hoilé, Arkanottí, hás gorí Mongdu Busidongottí, keéngoríyoré NGOs ókkolóre, endilla international human rights or group ókkolóre inti niyalai di felaibó, kiccú modot gorédde, e komzur koum, Rohingya masum koumoré modot gorédde, modot ín keéngorí boni zaibói, yiánor becá becí kucíyot asé, yiánor elan goijjé. Toi aññí fura duniyar kuwot wala dec ókkolóre yián hoitó sair, onorá Bormá gobormentoré siba do, inti onorá Arkanottí NGOs ókkol honó halotor mazé no nizaiba. Kiyólla bóliyoré ite yián gorér hoilé, ite zalim militari gobormente yián otolla buli gorédde, inti onoráre niyalai diyoré aró zulumoré bec gorí baade. Zulum ín duniyai no dehé fán, duniyar honó midiyar mazé no uçé fán, international honó midiyar mazé no uçé fán, ite onoráre inti niyalai felaibálla kucíc gorér. Otolla bóliyoré aññí duniyar UN or inquiry group óiti international human rights or zetorilla group ókkol asó, onoráre yián appeal goríyum, onorá bicíttú bicí eçé aiyóre inquiry goró. Ar aññí Commander in Chief ARSA r Abu Ammare fura duniyar zetorilla niki inquiry group ókkol asó, onoráre yiánor dawa gorír. Añára duniyar honó terrorist group loi añárar taalluk nái. E hotá aññí foóila yó hoiyí, yá arekbar ó hoóir. Na añárattú honíkkar loi taalluk asé, na honíkkar funding añárar uore asé, na añára honíkkattú fund loi. Otolla bóli aññí yiáno hoitó sair, yiáno zanai dito sair. Fura duniyar zedún niki international group ókkol asó, kuwot ókkol asó, UN or, NATO kuwot ókkol asó, oinno oinno kuwot ókkol asó, onorá aiyó, aái baade ARSA re mukammal báfe inquiry goró. Zodi onorá aiyóre añáráre zodi, añárattú zodi 1% odde zodi terrorist group loi zodi añárar taalluk asé de óile, añára hár ekkán sasti háiballa toiyar así, hár ekkán añára, hár ekkán bordac goríballa, zetorilla niki añárar uore saza aibó, hár ekkán saza añára bordac goríballa toiyar así. Yá baade aññí zalem militari gobormentoré e hotá yián hoitó sair, tui fouran tor zulum zibá niki ehón cúru gorí aiyós, ibá bon gorí de. Hás gorí Ratidongor mazé zibá niki koumiyotor uore zibá niki tui larái cúru goráito sór, Mog edde Ruáingga uggúa sobor gorí de koumor, koum loiyóre tui ibá zulum bon gorí de. Ar Ratidongor mazé zibá niki Ruáingga koumoré gór góror mazé mahdud gorí diyóre gótti neeli no fara fán gorí felaiyós, ibá fouran bon gorí di fela. Yá baade aññí Borma zalem militari gobormentoré yiáno hoitó sair, tui zibá niki eçé militari baráito sór, ibá militari baranor mazé tolla bála no óibo, bolke tui enti tor zetorilla niki militari kantonment asé, endilla tor gáñthi ókkol asé, iínoré nizagói, yiánoré ekkán amonor zaga bana, ar militari kantonmentor zagar mazé, iínor mazé college, university, hospital bana. Kiyólla buli hoilé, híinor zoriya eriyar Arkanor asili bacinda Ruáingga koum ar Mog koum ókkole faida tuli fare fán. Toi zendilla niki tor miça miça dúka diya asé, ibáre bon gorí fela, ar misá hotá hoó asé, iín bon gorí di fela. Toi iínor zoriya tolla behétor no óibo, iínor zoriya tor decór mazé amon aibó buli no taris, bolke Arkan baade yó oinno oinno zaga zagar mazé zedúnor hók ókkol tui mari raikkós, hár uggúa koum tíyaiyóre tarár hókolla tor loiyóre larái gorédde aró goríbo. Ótolla buliyóre tui hár ekzonor hókore dibálla toiyar ói zagói, zulumore bon gorí de. Yárbaade aññí Mog koumoré óiti, hás gorí Mog koumor lidhar ókkolore hoóidde, tuáñra e hotán fúnilo, tuáñrare zibá niki Borma militari gobormente Ruáingga koumore maribálla toiyar gorér, tuáñra iínor mazé toiyar nóoiyo, tuáñráre dúka dedde, tuáñráre dúkar mazé anedde, tuáñrár loiyóre íba kéla kéladde, íba noya kéla noó, íba becá-becí furana kéla ítar, yián tuáñra kúb bála gorí zano. Ótolla bóliyoré tuáñra e zalem militharir calor mazé tuáñra ítar dúkar mazé nuaiccó, tuáñra bólke zendilla niki foóila añára Ruáingga koum edde Mok koum miliyóre zindigi goijjí, héndilla zindigi goríballa tuáñra húkum goró. Toi yá baade yián tuáñra hoói faro, ARSA eçé 3 bosóror uore óiye, aijjá tók añára honóggua Mog óiti índila ar honóggua pablikore añára zulúmo nogorí, kotolo nogorí. Toi yián añárar ziyañta sábut, añára uggúa aman koum de, ar añárar larái íba sirif ar sirif Borma zalim goborment loiyóre. Ótolla bóliyoré tuáñra e cizoré buzí logói, añára e zaga yiánor mazé amon óile sirif ar sirif añára dini koum zodi mili tákidde óile óit fare de, Borma zalim gobormentor hotár mazé aiccí de óile añára honódin zaga yiánor mazé amon nofaiyúm. Yá baade tuáñráre e hotá nohoóir, tuáñra militharir miçá miçá dúka dibou de, iínor mazé nuaibá. Kiyólla bóli hoilé, tuáñráre ítara miçá miçá dúka diyóre yián hoibó de, e Ruáingga koumoré intí duñrai diyóre tuáñráre zaga yiánor bacá banai diyum, raza banai diyum, tuáñráre becá-becí hók ókkol diyum, tuáñráre becá-becí fesiliti ókkol diyum, yián hoiyóre tuáñráre dúka dibou, tuáñra e dúkar mazé nuaibá. Kiyólla bóli hoilé, tuáñra yián kúb bála gorí zano. Borma gobormente yar age yó tuáñráre odode índila gorí dúka di diyóre, sirif tuáñráre ekkán solar diyé, ar uggúa uggúa betiri diyé de. Iín tuáñráre enam ókkol diyé de. Ótolla bóli muúmikká yó íte zalime terrorist military government íbaye tuáñráre yáttará honó bicí kessú dibou de noó. Lekin tuáñráre yó ekdin zendilla niki Ruáingga koumoré sibiyóre fúrai félaito sar, tuáñráre yó fúrai félaibou. Ótolla bóliyoré aññí tuáñráre hoóidde, tuáñra Ruáingga koumoré sibadde mara iri di félogói. Zodi tuáñra íba zodi Ruáingga koumoré maradde siba jari raikkó de óile, e masum sobor goré de koum zibá Ruáingga koum asé, íba yó mojbur óiyoré honókkán nizor basibálla honókkán step loibó tuáñrar hélaf. Ótolla aññí acá gorír, Mog koumor lidar ókkol, tuáñra fóori tóorore tuáñrar Mog ókkolore mana gorí do, zibá niki zulúm cúru goijjé Ruáinggar uore, íba bon goríballa. Ar Borma gobormentoré aññí fíte nohoóir, tui zibá niki dúka jari raikkós, dúka íba bon gorí félagói, dúka íba bon gorí félagói. Tui hás goríyoré hár ekkán zagar mazé zedún niki hók ókkol diya forer, íin diyoré tor zagar mazé tui zagói, eçé Ruáingga koum óiti oinno oinno koumoré tui tong nogoris. Yián aññí añár e hotá loiyoré hotá céc gorír. Wassalamu alaikum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.